Hello guys. 5 toka manga nohoi de. Apni khan hello wala ase. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Aji bi notun video te swagat korise M2 Naga Tech channel te. Aji la video te apni khan already dikhi na ase thumbnail aro title te dikhi na ase na. Agi agi la video te bi apni khan entertain kuri kena aha nisna. Etia la video te bi entertain kuribo. Etu karne apni khan skip nokuri na sabi de koina first pra last tak koi dise. Bishi lamba video bi nohoi. 5 minute tak bi nohoa la video ani thakibo moi. Ani thaki etu karne entertain kura la. Etu karne apni khan ekdam bhal pra chaise koile moi na aro bi ekdam etu pra bi lamba bhal entertain kuribo karne try kuribole la bhabna kurise. Etu karne apni khan bi like, share, subscribe kura tu napahori kena manu ke share kuribi. Apni ekla hasi kena thakile nohobo. Kunuba mon dukh te thaka time tai khan te share kuri dise koile tu mon enaka thaka aro enaka hoi jabo pare ro tai khan ke. Etu karne tai khan ke share kuru. Chalo, bishi deri nokobo, bishi deri kuri dise koile ki ki hoi jabo na, etu karne sai thakibi de koina etu koi dia ase. Chalo. Hello, sadi khan. Apni ke true love kura manu khan na. Apni ke hodai din call te rakhibi, rati din te line te rakhibi. Hodai din call kuri na kotha kobi. Ena bi ketia nakobo de. Puini pra koa bi hosa ase. Hosa ase. Rati te sob manu khumai ja biji te log pai tu true love ase de. To, so mota bi nai, kunba kunba mota khan na nijor maiki rakhi rakhi na, kile dusra maiki khan ke text kore, aro moi single ase, etu sob ke text kore na, etu khan ke to na moi na enika. Aiya, aunty pra yakuk mara tu bhek ase de. Chokri khan ke text tak nokora ke text kurise, koi na misa koi na na. Matha pholai dise, sabi de, aji rati pra tu chokri khan ke na text hi nohoi kena mochi dia bi shuru kuro. Ki, ki ding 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 ding. Yam kure je, ekta shot pra kerai dibo de. Aro kunba pra moi ke, moi la muk tu bishi dangor ase koise. Guys, hoi, moi la muk tu dangor ase. I accept it. Moi la nak bi dangor ase. Moi la kan bi dangor ase. Moi la chuk bi dangor ase de. Saman tu koa nai to huru na dangor ase. Oi, khilibo nai, hodai khili thaka la to. Oi, khilibo to, khilibo to. Kile nikhilibo, kile nikhilibo? Sala, kapra bi olai lo. Games koi ase de. Ki koa, ki koa? Ki koa? Games koi ase de, Mobile Legend ki. Thei, khai ne. Aki pra call bi na koribi. Dibo de sala. Number mangise ba moi ke. Number na mangi na to biscuit mangibo ne etu. Gari ekta sawole bishi bhal dikhe aro sawole bishi sundur dikhe. Hoile bi tai la silencer tu na kalai thakibo de. Aro etu juta sawole eman bhal dikhi aro sawole eman sundur dikhi. Hoile bi tai laga scent. To fasting kuri ase guys. Khabole ase etu. Oi. O kokai. Ki? Fasting te jaro pastor pra atta kamuri la preach kurise ni? Hey, aro bi ahi ase. Etu koa nisna. Apni khan sai dia. Sai dise, interact kurise, apni khan khushi paise. Apni bi khushi, moi bi khushi, etu nisna. Kunuba hoile bi mon biya pai kena bi thakibo pare. Moi la video te sai kena. Kile hoile, tai khan ekta duita kunuba moi video hala khan ke mon biya pai na bi thakibo pare. This video is just for entertainment and fun. Etu karne apni khan ekdam mon pra nalobi de koina bhabna koi di ase. Mon pra nalobi, kidney pra lobi. Ini. entertainment aro fun karne ase. Chalo, aji la video tu yate end kuri dibo. Bhal lagise koile like, share, subscribe kuri dibi. Next video etu para bhal entertain kuribo, kuribo, kuribo. Bye bye.